Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou size se politik. Lafen Zanvye, parti United Seychelles i elekte son nouvo dirizan. E ozordi i fer mwan en tre gran plezir pour akey dan stidyo Dokter Patrick Herminie, lo son nouvo rol dan sa parti, e en parti byensir ki aprezan dan lopozisyon apre 43 an ki zot in diriz Legzekitiv. Dokter Herminie, bonswar e byenveni dan progranm. Bonswar, Patrick. Konman sa va? Tre byen, mersi. Alor, parey nou dir, en gro rol ki ou'n antre ladan depi lafen Zanvye, en letan kot ou parti, parey nou dir, in perdi son pozisyon kle dan Legzekitiv e osi dan Lezislativ. Konman eski ou pe vwar sa nouvo defi? Well, i pa en sitiasyon fasil. Definitivman, akoz pandan 43 an nou'n dirize, e aprezan pour vwar nou plas dan lopozisyon, i pa en prosesis senp. Me mwan par natir, rezon ki mon ti volonter pour debout konman prezidan parti, se ki mon kontan challenge. OK. E tou mon lavi, mon'n take on bann keksoz ki tre difisil, ki swa campaign pour tretman pour bann pasyan HIV AIDS, ki swa ouver nouvo Lasanble Nasyonal, ouswa ki swa avek APDAR. In toultan bann keksoz ki very controversial, ki difisil, me konman imen petet mon ganny mon kick ladan. Ki mon kontan pran bann keksoz ki challenging. Savedir si ou lobzektif, i pa en zafer ki ou'n ganny forse pour antre dan sa rol, letan nou'n vwar napa dirizan. Non, non, sa i konpletman fo. Me selman i annan serten dimoun ki kestyonn lafason ki ou'n ganny elekte, ou'n ganny apwente, i annan kritik ki dir i annan keksoz ki'n maniganse pour fer sir ki ou ki vin alatet parti e pa en lot dimoun. Ki ou pou dir lo la? Non, non, sa pa korek. Anfet, si nou parti anba sa nouvo konstitisyon ki nou annan, i annan bann eleksyon tre, tre demokratik. E larealite se ki ti annan senk dimoun ki ti'n pran bann dokiman pour debout konman prezidan parti, zis de ki ti rann papye, e apre, enn ant nou de pa ti meet tou bann kriter ki ganny demande par Komisyon Etik. E alor la mon ti vwar mwan mon tousel. E konstitisyon parti i dir ler ou sel kandida, pa bezwen annan en eleksyon, zis par aklamasyon kongre, ou vin prezidan. Me selman les mwan dir, Patrick, ki dan listwar SPUP, SPPF, Lepep, United Seychelles, zanmen in deza annan en contest pour leadership parti. In toultan swa Msye René in debout li tousel, swa Msye Prezidan Michel in debout li tousel, ouswa Msye Vincent Meriton in debout li tousel. Prezidan Faure li menm li zanmen in deza prezidan parti. Savedir napa okenn manipilasyon. Napa okenn manipilasyon. In toultan koumsa. Dokter Herminie, parey nou'n dir, defet dan eleksyon lannen pase ti vin konman en sok apre 43 an. I annan bokou dimoun pe fer spekilasyon, kwa ki'n kapab arive avek parti ki parey nou dir ti tre for. Eski ou krwar ki desizyon ansyen Prezidan Danny Faure pour li divorse avek parti letan i ti konmanse konman prezidan i enn bann fakter ki'n afekte zot performans? Ou konnen, i annan plizyer fakter, mon pa krwar sa i lesel fakter. I annan plizyer lezot fakter ki'n akimile over the years, parmi se prensipalman divizyon dan nou parti. Me selman, desizyon Prezidan Faure i enn ki'n kontroversyel. E sa dan li menm li, i kree serten problenm. Akoz i annan dimoun pa ti war okenn problenm avek sa, me i annan nou siporter ki pa ti kontan sa ditou. E si sa in translate dan bann vot kont li, i difisil pour mwan konnen. Me selman ou ava konpran ki pandan plis ki 40 an, prezidan nou parti in prezidan pei. E pour premye fwa ki nou ganny dan en sitiasyon kot prezidan pei i dir i pe divorse avek parti. Bokou dimoun ti ava ekspekte li vin prezidan nou parti at the same time. So, i annan dimoun ki mon krwar in mekontan, ki mon konnen in mekontan avek sa desizyon. Personnelman, ou ki ou panse lo sa desizyon, ti bon? En tre bon kestyon. Ou konnen, with hindsight, nou tou nou entelizan, parey nou dir sa. Mwan, personnelman, mon ti a voudre si i ti'n reste konman prezidan parti, me sa i en lopinyon personnel. Ou'n koz lo divizyon dan parti, mon pe mazinen la i annan pour fer avek ansyen dirizan, Prezidan James Michel, ki nou tann bokou koze deor. Letan ou pe koz divizyon dan parti, kwa egzakteman e ki mannyer ou pe fer pour anpese ki annan sa divizyon? Ou'n kapab fer keksoz dan sa en mwan la? Non, ou konnen, divizyon dan parti pa'n konmans la an 2020. Mon krwar nou premye, sa ki nou apel en schism dan politik, dan en parti politik, ti ariv an 2015, avek formasyon Lalyans. E sa dan li menm li, i ti afebli nou en kantite. E i ti kler ki dan lespas 5 an, pour mwan ti kler konman en politisyen, ki parti pa ti pou kapab sibir en lot divizyon. Me parey nou konnen, nou napa sa linite total ant plizyer dimoun ki ti dan gouvernman anba Prezidan Michel, apre ki'n sorti ler Prezidan Faure in pran laprezidans, e sa osi pa'n ed nou. Akoz ler ou en leader, ou kapab en leader avek 15 dimoun deryer ou, 20 dimoun deryer ou, ouswa ou kapab annan 50 dimoun ki siport ou, ouswa petet menm 100 dimoun ki siport ou. E i pa an bonn sante pour okenn parti annan son bann dirizan kle ki pe sorti dan leadership, ouswa ki pa pe endorse. I annan en kantite nou bann dirizan kle, i pa'n endorse nou dernyen kanpanny. E sa, mon krwar, in zwe en rol osi enportan pour fer nou perdi eleksyon. Zot pe fer selman sa kontrandi, sa legzersis, ki mannyer zot pe fer li la an se moman? Wi, nou pe definitivman, nou'n fini fer lodit akoz ki nou krwar nou'n perdi sa dernyen eleksyon. E nou lavantaz, nou, se ki nou annan en nouvo team, the new team, parey nou apel nou lekor, LONEC, ki bokou zenn, bokou i pa'n dan politik, ler mon dir dan politik, dan leadership parti. E menm mwan, zanmen mon'n dan gouvernman, ki swa konman en minis, dayer, konman ti Secretary of State pour APDAR. Me selman sa i met ou dan en pozisyon si ou le pour anvoy lanmen partou. E reanmenn tou bann dimoun ansanm. Dan sans nou zanmi tou dimoun ki'n dan Parti Lepep e nou lennmi personn. So, mon krwar nou dan tre bon pozisyon pour fer sir ki sa linite i retournen, akoz nou bezwen sa linite. Pour nou kapab repran pouvwar, fodre nou ganny 50 poursan plus one. I senp matematik sa. E napa lot fason. E pour nou kapab fer sa, fodre i annan linite parmi nou. Zisteman, ki relasyon United Seychelles avek ansyen Prezidan James Michel? Ansyen Prezidan James Michel, i pa en manm United Seychelles, as far ki mwan mon konnen. Nou, personnelman, nou napa problenm avek Prezidan Michel. Nou kominike, e mon pa krwar i dan lavantaz United Seychelles pour anmenn en kanpanny lanmertim kont Prezidan Michel. Nou bezwen vwar li dan nou leker pour nou oubliye sa ki'n arive e get lavenir pour nou kapab repran pouvwar ankor. E Prezidan Faure? Nou relasyon ek Prezidan Faure? Wi, wi. Eski i enplike dan parti, lefe ki mon pa vwar li, i pa LONEC? Non, non. Prezidan Faure pa enplike direkteman, ni menm endirekteman dan parti. Me selman nou rekonnet son kantite lannen leksperyans konman en dirizan dan parti, osi byen ki dan gouvernman. I annan lenstans kot mwan personnelman, mon'n demann li son konsey, me pour dir ki li pe dir nou kwa ki pou fer, non. OK. Dokter, ki ou panse lo sa laspe politik dan servis piblik? Akoz nou konnen koze deor, i annan serten manm LONEC ki pe travay dan servis piblik e Prezidan in fer tre kler ki fodre nou kit politik an deor servis piblik. Ki ou perspektiv lo sa zafer potential conflict of interest, ou krwar i kapab annan? Non, ou konnen, premyerman, lo en pwennvi konstitisyonnel, napa nanryen ki anpes en sitwayen ki pe travay dan gouvernman pour li vin en manm en parti politik, menm dan leadership. En konvansyon in konmans kree over the years dan Sesel, kot si ou dan serten pozisyon, par egzanp, PS, e menm minis, malgre zot pa civil servant strikteman, ki ou pa al dan en lot parti politik. Me sa endividi i annan en responsabilite ki letan i pe fer son travay konman en civil servant, then i konsantre lo son travay konman en civil servant, e pa anmenn konsiderasyon politik dan gouvernman. Mon krwar i enportan sa, ki sa pa ganny fer. Me malerezman, ozordi, ler nou'n get sa restriktirasyon ki fek ganny fer par gouvernman LDS, nou'n war ki annan en kantite politik dan bann desizyon ki'n ganny pran. Basically, in pli gran legzersis ek nou pa ek nou ki nou'n deza vwar dan listwar nou pei. E i sitan unfair, par egzanp, ler zot ti pran desizyon pour aboli pos special advisor, ki nou'n vwar, nou'n vwar zis bann special advisors ki ti ouvertman siport United Seychelles, swa dan resaman, ouswa menm 5, 10 an pase, zot tou in ganny met deor. Eksepte petet pour enn. E larestan, i annan zot ki'n vye, sot 63 an, me zis akoz zot afilyasyon politik, zot in ganny redeploy, zot in vin konsiltan, zot in vin direkter, zot in ganny en lanplwa. Ou war, e i kler ki, kontrerman avek sa ki Msye Ramkalawan pe dir, li par son aksyon, e menm ava dir par son omisyon, i pe entrodwir politik dan servis piblik. Ki zot anvizaze fer kont sa? Non, nou pou kontinyen proteste. Nou pou kontinyen proteste. E si gouvernman pa pare pour ekoute, nou pou premyerman, enn bann zouti ki nou annan, se nou pa krwar nou devret annan en lyen avek en gouvernman ki en moman pe koz linite, en lot moman i pe viktimiz nou dimoun. Me selman, ou pa kapab toultan pe korner en sat, parey nou dir sa. Pou annan en moman kot i pou reazir. E nou annan bann lezot mwayen anba Konstitisyon pour proteste kont sa kalite politik. Nou annan nou drwa anba lartik 23 pour nou rasanble, pour nou organize. So, demonstrasyon kont sa bann mezir, i osi lo nou azanda. Zisteman, parey mon dir, lafen di mwan Zanvye ki ou'n ganny, ou'n vin dan sa pos, nou'n vwar konferans lapres, nou'n vwar ou dan bann video YouTube, tre, tre souvan. E mon konnen dan lepase, toultan lopozisyon avan ti ganny kritike konmkwa i pe anmenn en politik saboule. Eski ou pa krwar ki US pe aktyelman fer sanmenm sa? Tou lazournen pe met dife? Non, non. Mon krwar i rol en lopozisyon pour met dife, pour mon servi ou term. E rol gouvernman pour dir ki sa lopozisyon pe saboule, ouswa zot pe koz lalang, etsetera. Sa se politik. Me selman pour nou al pli lwen ki sa, petet i annan dimoun i dir, be zot fek konmanse, les zot travay, etsetera. An fet, sa enn mon bann komanter, zot la zis 5 mwan, konpare 43 an. Me i annan serten problenm. Premyerman, pour nou et dan lopozisyon, i pa zis en kestyon saboule, parey nou pe dir sa. Nou, nou santi ki nenport ki menas kont nou bann laki pandan sa dernyen 43 an, nou bezwen reziste. Ou konpran mwan, par egzanp, zot desizyon pour aboli serten aspe nou progranm welfare, nou kapab reste trankil e les arive, me nou krwar ki konman en parti, malgre ki nou en minorite, nou bezwen pe mobiliz lopinyon dimoun kont sa bann desizyon. E par egzanp, nou'n ranport serten laviktwar. Enn bann plan sa gouvernman, sete pour koup part rental. E nou reziste sa partou, dan video, e nou ti byen kontan pour aprann ki dan budget, zot in met 12 milyon roupi pour part rental. Sa i zis en sikse. Nou osi konnen ki ozordi, sa progranm restriktirasyon in ganny revwar, e bokou dimoun ki si zot ankor annan zot job dan gouvernman, se zisteman akoz nou'n sorti fortman pour kritik sa restriktirasyon, lafason ki ti pe ganny fer. Zisteman, dan en peryod ekonomik ase difisil, parey nou dir, letan ki zot pe vin avek sa bann kalite kritik tanzantan, sa bann met presyon, i pa en fason ki kekfwa pe destabiliz oubyen undermine gouvernman di zour, zot pa vwar li dan sa fason? Non, non. Okontrer, nou pe ed li pour diriz pei byen. Akoz ou osi bezwen konpran nou pozisyon, nou pa kapab al 2 an, 3 an trankil, nou pou disparet politikman, nou pou disparet lo lasenn politik, nou bezwen montre ki nou relevan. E pa zis ki nou relevan, me ki nou bann prensip i ankor relevan. E ki, parey mon'n dir, nenport ki lesey pour detri sa bann prensip, nou pou pran bann pozisyon lo la. Par egzanp, nou konnen ki annan en Labour Law Review ki pe ongoing, lenformasyon ki nou annan. E nou, nou konnen ki nou lalwa employment ki nou annan la ozordi, osi byen ki nou Industrial Relations Act, i pran an konsiderasyon kantite bann sor ki bann travayer ti gannyen avan lendepandans. E sa in ganny enkilke dan sa bann lalwa pour protez drwa travayer. So nou, nou bezwen reazir si okenn sa bann drwa i ganny pran. E enn bann premye mezir ki nou pe fer la, se dan en mwan disi, nou pe lans en union afilye avek parti United Seychelles. Kler, United Seychelles i pa ni neutral nanryen. OK. Akoz i enportan ki sa bann keksoz i ganny fer, malgre ki annan zis 5 mwan, be dan 5 mwan i pe pran desizyon li. I pe pran desizyon ki pe afekte, a mon avi, i pe afekte lepep Seselwa. E nou, nou bezwen koze konman lopozisyon. I normal dan en demokrasi sa. Ou'n dir sa bout pour zot reste relevan, pour zot pa disparet konman en parti, me selman an menm tan, kekfwa dimoun pou dir, be zot napa ditou pouvwar dan Lasanble Nasyonal, zot an minorite e zot pa kapab enfliyans okenn lalwa. Alor, lo sa kote, ki mannyer zot pou kapab vreman travay fonse? Wi, nou pa kapab enfliyans lalwa, me nou kapab enfliyans lopinyon piblik. OK. OK, e nou kapab osi, pa zis lopinyon piblik, me nou kapab osi enfliyans panse gouvernman. Par egzanp, si ou ti pran sa issue COVID, kot ti'n large tou keksoz, se apre ki nou'n met presyon pour annan en lockdown, ki gouvernman in entrodwir en kouvrefe 8 er ziska 4 er. Savedir zot pe ekoute. Ler nou ti kondann lefe ki Prezidan in al pran bann vaksen ki pa ti ankor ganny okenn approval, ki swa lokalman, e ki lokalman ti napa en framework pour li aprouv sa, pour li anmenn sa bann vaksen. Apre nou'n vwar ki zot in sanz lalwa vitman pour fer sa posib. So, zot pe ekoute, e nou responsabilite pour dir, akoz sansan nou pou tonm nou dan en sitiasyon parti inik. E fodre pa ki sa i arive. Zisteman, ou'n anmenn sa size COVID-19, mon annan en pe kestyon. Dan sa laliny, mon konnen size a la une an se moman, e ou'n tre vokal parey ou dir lo la, ou'n donn nou de legzanp. Premyerman, eski ou'n pran okenn vaksen ki annan pour fer avek COVID-19? Yeah, mon'n pran toulede doz Covishield. Ou an form, pa'n fer ou nanryen? Mon pa'n ganny okenn side effect whatsoever. E selman, ou'n pran en lapros, parey nou dir ankor la, tre kritik anver lafason gouvernman ti pe zer sa sitiasyon COVID, ou'n menm al pli lwen pour demande ki Minis pour Lasante i demisyonnen. Ki ou krwar zot pei i devret pe fer otreman avek sa size COVID, e akoz ou'n target Minis Lasante prensipalman? OK. Sa Platinum Committee i zis en sanzman dan non. Avan Platinum Committee, en konsep parey ti egziste, ki nou ti apel sa the COVID Cabinet. E lo sa cabinet, ti annan tou minis, me osi byen ki serten sekreter deta parey mwan, e Dokter Gedeon, Dokter Louange, Dokter Valentin, Dokter Shamlai. E la nou ti diskit bann stratezi ki pou ganny pran vizavi COVID. E nou, nou ti les Public Health, anba direksyon Dokter Gedeon, gid nou. Ou vwar, e se pour sa rezon ki inisyalman nou zesyon COVID i ti parmi le meyer dan lemonn ziska Oktob. Apre Oktob ki'n arive, en sanzman gouvernman, e nou'n war the other way round, kot nou, nou santi gouvernman pe vin anba presyon so bann sponsors, so bann gro businessmen, pour si ou le relax the rule. Ou konpran, fer li posib pour touris antre, pour annan biznes, etcetera, etcetera. E konsekaman, ki nou'n vwar, nou'n vwar en fleo. Nou'n vwar en lepidemi, en deklansman enkrwayab, kot nou'n sorti premye dan zesyon COVID-19, nou'n vin preski dernyen. E nou pei kot i annan plis ka COVID par latet zabitan dan lemonn antye. Mon krwar ki gouvernman dizour ti annan en lavantaz lo nou. Zot ti'n deza konmans prodwir vaksen. E mwan, mon santi ki nou ti'n dwatet kontinyen avek sa bann mezir strik, a en moman lockdown pei, e ramp up vaksinasyon, nou donn nou lekor 4 semenn. Ki by lafen Fevriye, OK, pei ti pou konpletman safe, nou ti pou napa 20 dimoun ki'n mor, e nou ti pou napa 3000, pe al lo 4000 dimoun ki'n ganny enfekte. Nou krwar sa ti kapab ganny avoided si bann prensip lasante piblik ti ganny respekte. I kler ki annan en konfli ant gouvernman avek lotorite lasante piblik. E sa in sorti dan dernyen press conference, kot Dokter Gedeon in demann avek en zournalis pour swazir ou menm e ki ou le swiv ant le de konsey pour nou ouswa pour tourism. En gouvernman pa kapab pe koz de langaz lo en problenm sitan serye parey COVID. Bon, lo kestyon Minis Lasante, ou konnen dan sa pei i annan tro bokou sa ki nou apel buck passing. Personn pa responsab. Ou war, personn pa responsab. E mwan, nou rapel, apre ki mon ti'n al en vizit kot Mont Royal, ki obor Old People's Home North East Point. An sortan, mon ti pas atraver North East Point Hospital, Old People. E ler ti son Merkredi, ti annan COVID cabinet, mon ti dir ek Dokter Gedeon, avek Dokter Louange, unless nou met en lord laba, e nou met an plas protokol, nou pou annan nou en katastrof si COVID i vini. Ou war? Ou bezwen annan protokol an plas. E kelken antre, e kelken sorti. Eski bann nurse ki travay la anndan, zot annan drwa al se zot, ouswa zot confine dan en landrwa, e dizon zot pran en semenn lib, zot al se zot, ler zot retournen, zot bezwen fer PCR pour gete si zot negativ. Konmsi ou bezwen annan sa bann regilasyon an plas pour anpes sa bann dimoun ganny COVID. Ou war? E dezyenmman, mon krwar ki olye politisyen premye pour al pran vaksen, nou ti'n dwatet vaccinate nou bann dimoun aze avek nou bann health workers premye lir. Ti ganny fer selman sa? Non, be dimoun aze, mon apele la, North East Point Hospital, bokou zot in pran zis en doz. Zot pa ankor pran dezyenm doz Covishield. Zot kapab argimante ki Covishield in vin apre, OK, i napa en problenm. Me sa osi ti'n dwatet form parti nou planifikasyon. Bon, ler in ariv sa dezas, ki pour mwan i en dezas, kot nou'n ganny COVID dan lopital North East Point, en dimoun i bezwen responsab. Ou konpran mwan? E dan tou demokrasi ozordi, the buck stops with the minister. Se li ki ultimately responsab. E ki swa Paraguay, ki swa Jordan, ki swa Slovakia, ouswa menm New Zealand, bann minis lasante in resign akoz lafason ki zot in zer COVID. Diferan problenm in arive e zot in forse resign. So, ki nou, nou pe dir, pa ki nou anvi Madanm Vidot ale or whatever, be ki nou pe dir avek li, be look, ou annan en responsabilite pour fer sir ki dimoun aze i ganny proteksyon. E nou pa kapab asize zis dir i annan 60 dimoun aze in ganny COVID, de in mor, konmsi sa bann dimoun, they don't matter. Ou war? Selman, Dokter, lefe ki ou pe dir ti politik dan sa size, en pandemi pei nasyonal, me selman lefe ki tou le semenn, parski tou le zour nou tann parti US pe koz lo sa size. I pa en zafer direkteman ki zot osi zot pe fer politik avek sa size COVID-19? Non, non, i pa korek ki tou le zour nou pe koz lo la. I annan en pe letan ki nou pa pe koz lo la, me omwen letan nou vwar ki gouvernman pe anmenn nou dan en direksyon danzere, nou'n eksprim nou lopinyon. Akoz nou, nou konnen ki parfwa, ou konnen, nou konn tre, tre byen ki parfwa sa bann desizyon la, i ganny fer an rezilta bann lobby. E sa i danzere sa. Tou pei ki'n sey fer sa, zot in fer fas avek konsekans grav. Sa gouvernman i bezwen deklar kler ki son polisi vizavi COVID an term son restriksyon e retir bann restriksyon. Pour nou dan United Seychelles, COVID, son lapros, se people before money. OK? Dimoun i vin avan larzan. Lavi imen i pli enportan ki larzan. E alor nou bann desizyon i bezwen protez sa prensip. I kapab en tonton 91 an, pour ou, i pa zis en statistik sa. La mon annan en kritik lo SBC. SBC toultan i esey zistifye sa lanmor. En tonton 91 an, 90 an, konmsi it's OK. Me pa OK. Akoz sa, baze lo press release ki nou gannyen avek Minister Lasante, anfet. OK, egzakteman. Sa ve dir Minister Lasante ki... Egzakteman. Be sa i pa korek. Akoz sa i granpapa en dimoun. I gran, i annan pti zanfan, ayer pti zanfan, i annan frer, i annan ser, i en imen. E lo lavi imen, ou pa kapab met en pri. Zot mentenir zot pozisyon pour sorti lo Komite Platinum, akoz zot in boycott? Nou mentenir nou desizyon akoz nou krwar ki en gouvernman ki tre reckless, menm desizyon pour ouver pei le 25, i posib ki i al byen, touris i retournen an gran nonb, me posib osi ki nou annan en trwazyenm vag COVID an rezilta sa desizyon, ouswa lentrodiksyon nouvo varyan ki kapab katastrofik pour nou popilasyon. Me dan lasante piblik, ou pa pran sa bann risk. Ou konpran mwan? Ou bezwen stabiliz sitiasyon entern, apre ou ouver. Dokter, letan nou koz lo Sesel, nou toultan koz linite. Lo tou le de gran parti dan pei, nou koz linite, nou koz Sesel avan tou. Letan nou met tou sa la ansanm, eski ou pare konman dirizan US pour annan en konversasyon avek Prezidan Larepiblik lo bann size nasyonal pertinan? Ki zot relasyon, anfet, zot de, Prezidan Ramkalawan? Premyerman, nou pare pour koz linite, provided i annan senserite ladan. E nou, nou konnen ki gouvernman pa senser ler i koz lo linite. Akoz? Akoz bann keksoz ki zot pe fer pour zot touy parti United Seychelles. OK, zot pe esey suffocate nou dan plizyer aspe, nou pe reziste, nou pou kontinyen reziste, me kler ki nou annan en gouvernman ki pa le en lopozisyon serye. Ki mannyer ler ou pe dir i pe suffocate? Par egzanp, mon a donn ou en senp legzanp. Sa gouvernman ti anmenn en bill pour ki tou nou bann manm ki pey zot membership fee, 25% bezwen al pour gouvernman. Si madanm entel i kontribye 100 roupi, then 25 ladan i ganny pran konman taks. E erezman zot prop Bills Committee, OK, in dir sorry, sa ou pe al tro lwen, in fer sa bill retournen. Me selman i montre ou en move lentansyon. Ki mon relasyon ek Msye Ramkalawan, mon konn Msye Ramkalawan en kantite lannen, nou'n lekol preski menm letan, i petet 2 an, 3 an pli vye ki mwan. Nou'n dan sport, i ti en sportman, petet i ti pli bon ki mwan konman en sportman. Nou menm annan en portre kot nou'n tir ansanm avek en shield, akoz li ti House Captain Scott, e mwan mon ti House Captain Hillary, e nou ti ganny sa lakoup ansanm. So, mon konnen kantite lannen. I zis ki son politik, son krwayans ki mon pa dakor avek. Mon pa dakor avek son politik. Me konman en imen, mon napa dan mon leker pour mwan ay okenn dimoun. OK. Me pa bokou letan pase, ou osi, i annan bokou kritik lo ou personnelman. Mon rapel letan ou ti Speaker Lasanble Nasyonal, kot bokou dimoun ti dir ou annan en lapros diktater, sirtou avek bann MNA lopozisyon sa letan, e menm dan sekretarya Lasanble li menm, kot dimoun ti dir ou ti rule avek en iron fist, parey nou pou dir. Ki ou annan pour dir lo la? E la, an se moman, nou tann zot pe koz bokou lo nouvo Speaker ki i pe anpes bann manm onorab US travay, osi vin ek en lapros diktater. Ki ou lopinyon? Non, ou konnen, ler nou ti ganny eleksyon katriyenm Lasanble, ti basically lo slogan en Lasanble serye. E ti kler pour mwan a sa moman ki lider lopozisyon then, Minis Ferrari ki ti en manm lopozisyon, zot ti le vin montre ki sa Lasanble pa en Lasanble serye. Par egzanp, zot ti le sanz national anthem e plizyer lezot keksoz. E mon ti realize ki, o debi, unless ki mon enpoz lotorite speakership, nou pou annan en dezord la andan. Akoz nou annan zis en speaker. Se pour sa rezon ki ler ti vin kot disiplin, ti annan bann ensilt, enn i ensilte lot, mon ti vreman tough. Me si ou al get record, pandan katriyenm Repiblik, pandan katriyenm Lasanble, SNP in koz bokou plis ki SPPF, Lepep, SPPF sa letan, malgre ki ti dan minorite, savedir zot ti ganny sans eksprim zot lekor. Sa ki mon pa ti tolere, se lensilt e nenport ki lesey to undermine the authority of the chair. Ou vwar, lo kestyon Speaker aktyel. Aktyel, mon pa krwar i pou fer pour mwan donn en lopinyon lo son performans. Sa travay pa en travay fasil, e mon pran konsiderasyon son laz, depi 8 er ziska 4 er bezwen ekout dimoun. I pa en travay fasil. Dimoun i krwar i en travay fasil, me i pa en travay fasil ditou. E sa ki mwan mon krwar e mon kapab dir, se ki i bezwen vitman separ son responsabilite konman dirizan LDS avek Speaker Lasanble Nasyonal. E la, i pou annan plis kredibilite ki en Speaker enparsyel. Pour le moman, nou, dan United Seychelles, nou krwar ki i pa enparsyel, nou krwar ki i pran lapliferans, Ou konnen ler ou en Speaker, i annan kantite bann presyon lo ou. Ou annan leader of grand business ki pe met presyon lo ou. Ou annan ou the leader of de facto, se Prezidan Ramkalawan. Li osi pe met en lot kalite presyon. Ou bezwen rule dan fason, ou bezwen deal ek sa dimoun koumsa. In toultan koumsa sa. Me letan i sorti dan tou sa la, parey Speaker Nicolas Payat ti fer, then i pou war, i pou pli lib. E sa osi en keksoz ki mon ti fer dernyen kou, se sorti lo Komite Santral SPPF sa letan, pour mon kapab ganny vwar konman pli enparsyel. Resaman, zis avan ou sorti dan pos Sekreter Deta, ti annan lakizasyon kont ou ki, ou konnen, letan ou'n dan sa pos ou osi, ti annan transpor ki in ganny mal servi, in ganny maltrete. Ki ou dir lo sa lakizasyon? I pa zistifye. I annan, APDAR i annan son fleet ki fantastik. Apre, mon krwar referans ki ti pe ganny fer lo la, se basically en jeep ki zot ti'n donn bann Secretary of State. Nou tou nou ti ganny enn sa jeep. Me pour mwan, i ti en jeep en pti pe pti, e mon pa ti kontan son lenteryer. Zanmen mon'n servi li, mon pandan 4 an. Mon'n toultan servi mon transpor pour mwan. E si ou'n vwar mwan pandan sa dernyen 4 an, ou pou'n vwar ki mon'n dan en transpor ki pour mwan. Ou vwar. E ki leta sa jeep, mon pa konnen, akoz zanmen mon'n pas ladan. Menm si mon ti bezwen en fonksyon ofisyel, mon ti fer mon driver vin drive mon jeep. E alor, mon ti en pe mekontan pour insinuation ki nou ti anmenn manze koson ladan. Mon pa konnen si ti pe dir sa, wi, manze koson, ouswa petet jeep ti dan en leta ki ou a krwar in anmenn manze koson ladan. Me sa, i napa nanryen pour fer avek mwan personnelman. Me petet i ti dwatet mon responsabilite pour fer sir ki sa jeep i ganny mentenir dan en fason tre prop e tou. E mon ti koz ek driver, mon ti demann li, e li dir mwan jeep ti oke. Ti napa okenn dezord ladan, mon ti anvoy mon sekreter tyeke, e li osi, i dir mwan parey. Oke. Pa reste nou bokou letan, me selman annan trwa pti kestyon ki mon vreman anvi pas lo la. En size ki toultan i monte letan nou koz lo parti United Seychelles, batiman Maison du Peuple, eski ou vwar sa konman en propriyete United Seychelles oubyen propriyete Leta, e eski US i annan lentansyon pour retourn sa batiman? Ki ou pozisyon lo la? Non, sa, pour nou i kler, nou annan tou bann dokimantasyon ki montre ki sa building i pour United Seychelles. Mon pa pou fer plis komanter, akoz sa size i an kour, nou, nou pe anmenn en case an kour pour etabli enn fwa pour tou ki nenport ki lesey pour pran nou bann propriyete, i enn ki malis e ki napa zistifikasyon. Ler lakour i ava donn son zizman, nou ava zwenn ankor, nou ava koz plis an detay lo la. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon Nasyonal, ki nou konnen i annan pour fer kantite avek koudeta e osi lepok parti inik, ki ou lopinyon lo sa legzersis? Bon, mwan personnelman, mon asize, mon get TRNUC souvan, pli souvan ki Lasanble Nasyonal, akoz pe deal ek listwar. E personnelman, peryod parti inik, swa mon'n en zanfan, apre mon'n al etidye, mon'n fer kantite letan deor. So ler mon'n retournen, Sesel ti pe antre dan miltiparti, dan 90, 91. Alor mon pa'n viv sa letan. Me omwen ou'n tann en kantite keksoz. I annan de fason get li, i annan bon keksoz ki'n arive, en kantite bon keksoz in arive pour Seselwa, me osi i annan dimoun ki santi zot, zot in ganny afekte en kantite. Ki mwan mon krwar i pa fer, e i dwatet sorti dan sa rapor, se ki nou pa kapab koz lo en parti responsab pour sa bann keksoz. I endividi ki responsab pour ki swa bat prizonnyen, or spy lo en dimoun, or... Selman i ti pe fer li lo lord en dimoun. Petet i ti pe fer li lo, be li bezwen etabli lo ki lord i ti pe fer sa. Me ozordi, mon kapab dir ek ou, parti ki bokou sa bann dimoun, oke, zot dan LDS, e i annan zot ki dan menm dan gouvernman LDS. Mon pa konnen si zot in tay laba pour proteksyon, or petet akoz zot ti pe fer keksoz an ekse, ki Prezidan René in dir, "Sorry, hold on, ou pa kapab kontinyen koumsa, koumsa," zot in ale. We don't know. Me selman mon pe look forward pour war sa rapor, e mon swete, akoz pour le moman ler mon gete, TRNUC plis ekout en kote. E danze ki annan ladan, se ki nou pe get the distant past avek en lizye prezan. Kantite keksoz ki'n arive, i ti dan en konteks listwar. I ti annan en lager ant de mouvman ki ti SPPF e MPR. E toulede ti pe fer fason pour elimin kanmarad. Ki swa par met pwazon dan delo, ouswa par anvoy mersener, ki swa petet par touy en asasen ki'n vin isi pour touy Msye René. I ti annan tou sa bann keksoz ki ti pe arive sa letan. Ou vwar ki ozordi pour bokou zenn, zot pa ganny konpran akoz sa sitiasyon ti koumsa. E finalman, Dokter, dernyen kestyon, mon konnen lanbisyon ou parti se pour retourn o pouvwar, pour antet dan pei. Mon mazinen ou annan en stratezi pour fer sa dan sa prosen 5 an. Briyevman, pa reste nou bokou letan, stratezi ou parti pour sa prosen 5 an. Well, nenport bon zeneral pa pou zanmen dir son stratezi pour li ganny lager. Me selman, sa ki mon kapab dir ou, ki nou annan en plan. E nou, nou konvenki, nou konvenki ki 2025, nou performans pou bokou, bokou pli bon ki in ete an 2020, e ki i annan en gran posibilite, en gran posibilite, nou preski sir ki nou pou retourn o pouvwar State House. Dokter, mersi bokou. Mersi. Vwala, sete Dokter Patrick Herminie avek nou ozordi dan Tête à Tête. I ensi fek pran sa pos leadership parti United Seychelles a lafen mwan Zanvye. E nou ti pe koz avek li zisteman pour konnen en pti pe son rol alatet parti e ki mannyer zot pe sirmont sa defet zot in gannyen dan dernyen eleksyon pour sorti dan Legzekitiv e osi Lezislativ. Mon swete sa progranm in enteres ou. Nou pou zwenn Lendi prosen pour en lot Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen, bonn kontinyasyon lo SBC.